Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, draga djeco, neka je svima srećen i blagosloven današnji praznik svetih prvovrhovnih apostola Petra i Pavla. Da vam bude svima na zdravlje i na spasenje ovaj post koji smo svi sa ljubavlju otpostili u slavu Božiju, čast svetih apostola, a ovaj post jeste i ustanovljen kao uspomena na onaj post svetih apostola koji su oni uzeli na sebe nakon silaska Duha Svetoga, kada su se obukli po obećanju Gospodnjem u silu sa visine, a prije nego što su pošli po vaseljeni da propovjedaju Evanđelje Hristovo, oni su se pripremili postom i molitvom. I sjećajući se toga apostolskoga posta, crkva je još među prvim postovima koji su ustanovljeni jeste ovaj apostolski post koji uvijek počinje u nedelju svih svetih, dakle sedmicu dana poslije pedesetnice i traje do praznika svetih apostola koji danas proslavljamo. Apostoli su kao oni koji su svojim očima vidjeli Gospoda, ono što su vidjeli, što su čuli, što su rukama svojim opipali, kako kaže sveti apostol Jovan Bogoslov, oni su to propovijedali. Nisu propovijedali svoju nauku, nisu svojim umom umovali i svoju neku nauku propovijedali svijetu, nego su propovijedali nauku Božiju, ono čemu ih je Gospod naučio. A većina svetih apostola bili su prosti ljudi, ribari ili neke druge zanatlije, ali kada ih je Gospod obukao u silu sa visine, kada ih je ispunio Duha Svetoga, oni su počeli kao najveći mudraci koji su se ikad na svijetu pojavili neustrašivo da propovijedaju riječ Gospodnju i svoju ljubav i vjernost Gospodu svome apostoli su potvrdili i mučeničkom smrću. Svi su oni, osim Jovana Bogoslova koji se prirodnom smrću upokojio s mučeništvom, posvjedočili učitelja svoga i svoju ljubav prema njemu zapečatili prolivanjem svoje krvi. Proslavljamo danas, kao što rekosmo, apostole prvovrhovne, kako ih je crkva nazvala, ne zbog toga što su imali neku veću vlast i čast, nego što su se najviše na njivi Gospodnjoj potrudili, najviše revnosti pokazali, a opet i preko njih se sila Božija obilno pokazala svuda kuda su oni prolazili. Pa čitam u dijelima svetih apostola da je tolika sila Božija se projavljivala da su se mnogi bolesnici iscjeljivali samo ako bi sjenka Petrova osjenila ih kuda je on prolazio. Čuli smo kako je Gospod, kada je sa njima prohodio gradove i sela i propovijedao blagu vijest spasenja, kako ih jednoga dana upitao šta kažu ljudi, ko sam ja. Pa oni odgovoriš, jedni kažu da si Ilija, drugi da si Jeremija, treći da si Jovan Krstitelj ili neki od proroka, a Gospod ih pita, a vi šta kažete, ko sam ja. I onda apostol Petar kaže, ti si Hristos, sin Boga živoga. A Gospod mu kaže, to što si rekao, to nisi, to ti nije kazalo tijelo i krv, odnosno to nije tvoja mudrost, ni mudrost ljudska, mudrost ovoga svijeta, nego to što si rekao, to ti je dato od Duha Svetoga da kažeš. I na toj vjeri koju si ispovijeda i koju je ispovijedio apostol Petar, Gospod je sazidao crkvu svoju, jer kaže Gospod, nakon što ga je Petar ispovijedio, kaže, ti i ja tebi kažem, ti si Petar,
odnosno stijena, kamen, i na tome kamenu sagazidaću crkvu svoju i vrata pakla neće joj odoljeti. Dakle, na toj vjeri, ne na Petru kao pojedincu, kao čovjeku, jer vidimo da je Petar po ljudskoj slabosti znao i da se uplaši, da se u jednom momentu u onim strašnim trenucima stradanja Hristovoga, da ga se odrekao tri puta u tome strahu. Pa kaže predanje da je i pred sami kraj svoga života, pred svoje mučeničko stradanje u Rimu, da se opet Petar bio uplašio kad je Neron pokrenuo veliko gonjenje hrišćana, pa je krenuo da bježi iz Rima, pa ga je negdje na periferiji grada susreo Gospod, javio mu se, pa Petar ga pita: Gospode, kuda ideš? A on mu je rekao: idem u Rim da ponovo postradam kad nema niko drugi. I opet se Petar pokajao zbog toga svoga straha i vratio se u Rim i postradao za Hrista. I nije, pošto je bio osuđen na smrt na krstu, nije sebe smatrao dostojnim da postrada i bude razapet kao njegov učitelj i Gospod, nego je tražio od mučitelja da ga okrenu strmoglavo i tako da bude na krstu razapet. I takvom smrću je proslavio Gospoda svoga. Dakle, nije Gospod na Petru kao pojedincu, kao čovjeku, kako nažalost ispovjedaju zapadni hrišćani, utvrdio svoju crkvu, nego na onoj vjeri koju je on ispovjedio, na vjeri da je Gospod naš Isus Hristos, Sin Boži i obećani spasitelj svijeta. Na toj vjeri je Gospod sazidao crkvu svoju, na vjeri svetih apostola, i dokle god tu vjeru ispovjedamo, i mi stojimo čvrsto na toj tvrdoj stijeni i nikakve sile ovoga svijeta ne mogu nam nauditi. Drugi prvovrhovni apostol Pavle, koga danas proslavljamo, kao što čitamo u Svetome pismu, bio je najprije gonitelj hrišćana. On je, za razliku od ostalih velikih apostola, bio obrazovan, imao je veliko obrazovanje koje se moglo steći u to vrijeme. Poticao je iz ugledne farisejske porodice iz plemena Benijaminova, rođen u jevrejskoj dijaspori u Tarsu Kilikijskom, to je oblast koja danas pripada Turskoj, a već kao mladić dospio je u Jerusalim i pri hramu Jerusalimskom bio vaspitavan i učen zakonu Božijem, a njegov učitelj je bio tada čuveni Gamalil, učitelj zakona, koji je Pavla, odnosno Savla, uveo u sve tajne zakona Božijega. I budući da je bio blizak tim, da kažemo, vodećim krugovima jevrejskim i svešteničkim, i on je prihvatio sve one klevete i kule koje su oni izricali na Gospoda Hrista, i ispunjen mržnjom prema Hristu i prema njegovim sledbenicima, on je bio jedan od onih koji su ih surovo gonili. Ali Gospod je u njemu prepoznao velike darove i Gospod nije htio da tako darovit čovjek propadne, nego mu se Gospod javio kada je Savl išao za Damask da goni tamošnje hrišćane, javio mu se u velikoj svjetlosti od koje je Savle oslijepio i u strahu, čuvši one riječi: Savle, zašto me goniš, upitao: Gospode, ko si ti? A on mu je odgovorio: ja sam Isus kojega ti goniš, teško ti je protiv vodila praćati se. Taj čudesni susret sa Hristom je iz korijena promijenio život Savlov. On se ubrzo u Damasku i krstio, primivši krštenje od tamošnjega apostola Ananije, primio je sveto krštenje, primio Duha Svetoga i od dotadašnjega gonitelja postao najvatreniji i najveći propovjednik Hrista raspetoga i vaskrsloga, i postao je sasud blagodati Božije, i postao je apostol neznabožaca, jer ga je na takvu službu Gospod i poslao da među neznabožcima propovjeda riječ Gospodnju. I ogroman je trud uložio apostol Pavle, kako se kasnije nazvao,
Velika je putovanja misionarska preduzeo, prošavši čitavu malu Aziju, Kipar, došavši do Makedonije, do Soluna, do Atine, prolazi ove naše krajeve, krajeve Ilirika, Dalmacije, stigao do Rima, išao do Španije i svuda propovjedao Evanđelje Hristovo i osnivao crkve Božije. I na kraju, u isto vrijeme kada i apostol Petar mučenički je postradao u Rimu od zloglasnoga gonitelja crkve cara Nerona. I u Rimu, na mjestima gdje su postradali ova dva velika stuba crkve Hristove, njegovi prvovrhovni apostoli Petar i Pavle, nikla su dva veličanstvena hrama u gradu Rimu, ona velika crkva apostola Petra gdje se nalazi grob njegov, koja crkva i do danas sjedište zapadnih hrišćana koji su nažalost otpali od jedne svete saborne i apostolske crkve, i to je duboka i teška rana na tijelu crkve koju neka bi dao Gospod da se ta rana u svoje vrijeme zacijeli. A opet na drugom kraju Rima nikla je druga veličanstvena crkva svetog apostola Pavla nad njegovim svetim grobom. Neka bi nam Gospod dao da uvijek ostanemo vjerni vjeri i predanju svetih apostola, da ostanemo utemeljeni i utvrđeni na toj vjeri, na toj tvrdoj stijeni na kojoj je Gospod sazidao crkvu svoju, da ostanemo vjerni i onoj vjeri i predanjima naših svetih predaka koji su ovu vjeru primili od naših slovenskih prosvetitelja Kirila i Metodija, vjeri koju je u našem rodu utvrdio sveti Sava i njegovi nasljednici do naših dana. U toj vjeri da ostanemo, po toj vjeri da živimo, u toj vjeri da se spasavamo. Bogu našem koji je divan u svetima svojim, koji je predivan u svetim apostolima Petru i Pavlu, neka je slava i hvala u vjekove vjekova. Amin.